Убаастабыллаах Маяк олохтоохторо, төрөппүттэрбит, коллегалар! Бу хамсык кэмҥэ ыарыы утары бары биир киһи курдук турунуоҕун! Барыгытын элбэх киһилээх сиргэ сылдьыыны, бэйэ-бэйэҕэ ыалдьыттаһыыны, араас көрсүһүүлэри, бырааһынньыктары тэрийиини тохтотуоҕун, оҕолорбутун күүскэ хонтуруоллуоҕун, атын оҕолору, дьону кытта алтыспаттарын, бу кэмҥэ дьиэҕэ олорон ситиһиилээхтик үөрэнэллэрин, сайдалларын, бириэмэлэрин туһалаахтык атааралларын, доруобай буолалларын ситиһиэҕин диэн ыҥырабын. Мааскабытын бары кэтэ сылдьыаҕын, илиибитин суунан, личнай гигиенаны тутуһан уонна вакцинаны куттаммакка баран ылыахайын. Хамсык ыарыыны тохтотуоҕун, бары эппиэтинэстээх буолуоҕун, чөл буолун, доруобай буолун.